Video-de namen ro·gen. Dema da·al thumbnail tarianiko anga chu·gimik video upload ka·enga. Emang na·simang nina skode niaibomo. Na·simangna anga da·al thumbnail tarianiko skigen. Skanggipa na·simangni video-niko na·simang screenshot ka·e ra·chengbo jekobamo. Anga screenshot ka·e ra·gen, example-na nikemo. Da·ode mai dakena, ia app-de haida na·simangna support ka·janaba donga Android-ode, indiba iPhone-ode, jema iPhone donga uamangde man·gen, download ka·bomo. Nigiminade iako download ka·emina na·sima iako crop ka·gen anga, da·o na·sima adjust-ko click ka·gen, crop-ko click ka·eming. Anga iako indiskni gita crop ka·atgen. Skni gita mo. Indi silver play button-ko nikeming donna nanggen, nikemo. Nigiminade. Da·ode anga aro inon click ka·taigen, nikode AI expand, nikode click ka·gen no. Neming YouTube-na anga thumbnail tarienga, da·ode anga iako indike dakgen. Ichibakna indike dongen, mo. Nike. On·tisa indike dake dakatgen, nike mo. Da·ode maina an·ching iano studio, STUDI, studio. Studio segen, click ka·gen, nikode generate. Da·o sengna gita nanggen. Na·song nikna gita man·gen, angna background sile on·aha mo iani bomo. Ia sile nikenga iko, degimang an·ching apply-ko click ka·gen. Tick mark ka·ebojok. Mo, ong·aijok. Da·ode maikai an·ching iko save ka·gen. Iako save ka·a, da·ode an·ching maikai PicsArt-chiba skagnok. PicsArt-ko open ka·bo. Degimang an·ching iano click ka·gen. Iano an·ching iako indi dakgen. Ia mo YouTube-na. Degimang an·ching iako iano ra·bagen. Ra·baeminade iako dal·atgen. Indike dal·ataha, nigimin da·ode maikai an·ching iko lock ka·gen. Aro changsa an·ching iakon duplicate ka·na nangenga, duplicate ka·na an·ching iano man·jakon mo. Nigimin an·ching add ka·taina nanggen gital photo aro iakon apsankon add ka·babilgen. Da·ode ia changde mai dakskagena, an·ching iako indike ra·baeming an·ching da·ode iako person-ko indike dake dakgen. Da·ode maikai, da·ode iara kali manderasan ong·aigenok, na·song nikna gita man·gen. Anga iko off ka·genchimode ianibo nikengba mo. Da·ode maikaina, da·ode anga iakode tarigenok, mai dake na·song niaibojok. Da·ode iade ong·aha, da·ode anga sticker-chi bagen, background-o anga BLU, blue ball, blue ball, sticker-o anga click ka·a, blue ball. Da·ode iako ra·baha, ia namgen. Iako anga iani background-o indike donatgenok. Da·ode iko lock ka·genok. Da·ode background baitan silahaba mo. Da·ode on·tisa iko ia sengbo, iako indikemo. Indikemo, background blue ong·e silahaba mo. Da·ode ong·aha. Da·ode ia tiktak ong·jagenchim ong·ode iko salonkuna man·gen, iko lock ka·bo. Iako click ka·eminade on·tisa ia Gimo. Silahaba mo, da·ode maikai lock ka·bo, da·ode YouTube logo ulta ong·a, indiba mamung ong·ja. Mo. Indiba an·chingkoba nina nangachim a·bachengon tari man·jok ong·jok, da·ode an·ching iano comment anga, video-ra comment-na reply ka·engjokona. Da·ode iano comment ka·giparangkoba ra·babo, indigiminade crop-ko step gija na·simang iano. Ia bamo, iako na·song indike ra·bahabamo, iko step gita na·simang iano shape-ko click ka·eminade, iako na·simang bisongni comment-ko indike ra·skabo romo. Indike romo. Indi click ka·bo, iara comment ong·aha, ready. Da·ode iako na·simang comment-na reply ka·engabamo. Da·ode iko indike donatjokna indike. Comment-ko mo. Indike. Da·ode ino indike donskabo ino. Dem ge·gittamna anga reply ka·na amenga da·ode aro iako anga ra·bataigen. Indike dake add ka·eming. Dem shape. Indikeming an·ching da·ode ia gnigipa comment. Indike ra·bagen. Indikemo. Click ka·gen. Gnigipa comment-ko an·ching iano indike donatamo. An·ching indikemo. Im gittamgipa comment. Gittamgipa comment. Jean important ong·gipa comment romo. Important ong·gipa comment-ko anga select ka·amo. Jol jol important ong·a. Manderang iako ma·sijaro mitamde. Ma·sigipade ma·sia, ma·sigijakpade ma·sipajamo. Nema ia ong·aha, da·ode iako anga iano indike donatgenok. Ong·aijok, da·ode ong·ahamo. Da·ode an·ching ino apply-ko click ka·atgen, da·ode ia Ini background-oba an·ching iako lock ka·chengna an·ching mo, ia comment-rangko lock ka·chengna ong·jaode iako mojimatmanaba donga mo. Da·ode an·ching ianode ORANG, orange BL bold, orange bold light ia mo. Iako an·ching ra·bagen mainanoba iako an·ching ki·sangchi donatode iara bright ong·gen nokromo dake. Deba orange color sile nikjaenga, blue color silgenkon mamungja an·ching iano side-o indike donataina mo, indike alamala indike. Mamungja mo. An·ching blue-kon on·taina nanggen. Dema an·ching ino text sechengna. Facebook ari restricted-ni gimin jokona, Facebook restricted-ni ia mangmangko on·aigen. Degiminade anga iko text-ko, ia text-ba mo, an·ching iko text-ko iano i·anggen, iko gonggiatgen dake, gonggiataba mo iko dal·atgen aro on·tisa dake ong·aha, da·ode on·tisa iko, iako indike dakata man·a, iko indike akiming dongen. Aro an·ching iano color ka·gen, iko indike step iminade color grading, da·ode iano click ka·gen, angni favorite, iako choose ka·gen, yellow, degime iako click ka·gen, degime gnigipade iako. Ian angni favorite ong·a. Degime an·ching da·ode iano bold, maiba on·gen iano stroke, iakon stroke ine agana. Iakon dake on·gen, da·ode an·ching maiko on·gen shadow. Iano shadow position-ko anga on·tisa middle. Indike mo. Da·ode adjustment-ko agreba indakjok indike mo. Indike mo restricted, da·ode iako indike pengchenge indike dongen. Da·ode an·ching Facebook logo-ko ra·bagen, Facebook-ni segen. FB. Facebook logo badia nambatachim. Acha. An·ching iakon ra·baina mo, iako ra·baina indike. Iako an·ching iano side-o indike donatskao ong·genkon. Ba iano ong·aigen mo. Iko anga background-o shadow on·atgen, shadow-ode an·ching color maiko on·gen, color an·ching orange-ko on·atna mo. Krajaokon orange, kragen orange. Position-ko middle. Indike mo. Ong·aino, da·ode iani ki·sango anga blue light bold-ko on·na sanchinga, blue, BLU, blue bold LIGS light. Blue bold light, indike mo blue bold light, ian ong·genkon. Iako mo, ian dike mo, an·ching iako background on·gen. Gimikni background ong·gen, ong·gede iano, indike mo. Ianiba background ong·gen dike. Da·ode an·chingde ikode ano on·na nanggen. Dike on·na nanggen. Imiko opacity-ko komiatgen. Dike. Dike mo. Demi iaba agringa, iakoba komiatna nanggen, dike on·tisa. Dike mona deba kosako donggipa siljaenga. Ia. Dike mo? Ong·genokon? Dike monade an·ching da·o vignette on·na nangen, vignette. Vignette, VIG NETT. Dike mo an·ching iko ra·bagen. Iako da an·ching indike on·gen. Iako an·ching kamasrang background-osa iko dongen. Dike. Mo. Silaba mo. Da·o on·tisa indike zoom out ka·e nigen dike. Lock. Kamani ong·na nanggnok. Ia, ia, ia. Ia, iako an·ching iano on·gen. Mo. An·ching ia text-ko nikatna rongkrange, indike mona indike ka·man·gen dike. Ong·aha mo. Ong·aha ready, da·ode apply, da·ode save, da·ode maiken, an·ching iako. Iachi ra·bataigenok, iachi ra·baimonade, an·ching gitalko import ka·emonade. Adjust eming. Enhance image, photo-ko clear ong·atgen. Iano an·ching enhance light. Iakoba light-koba on·tisalan bariatna dike mo. Brightness. Ong·aiaha mo, ong·aha, save ong·aha da·ode, an·chingde, ikode. Ian ong·aijok, ripengrang. Degima an·ching nikna gita man·gen. Ia mo, ong·aiaha mo ripengrang. Nikna gita man·gen, ready ong·aha thumbnail. Degima da·ode an·ching iako donataigenok mo. Iako thumbnail donatamengaha, new click ka·gen, new click ka·eminade, iako thumbnail-ko anga donatjok. Da·ode iano monetize-ko enable. Degiminade iako anga da·ode public ka·taigenok. Ong·aijok, mai baji ong·jok, 8 baji. Tip-top somai namaenga. Public ka·tenga anga, public. Ong·a public. Mo. Degima an·ching da·o iako iange nigenchimode, na·simang nikna gita man·gen ia. Rakatna sikenga. Na·simang ia iming like ka·bo.